Sipat binatang nu ye petelang dalem diri. Ini kan makin lueq dengan dia pakai awak kecementoan. Namun kebiasaan terjadi pelai ngedar tetabak di rurung. Manuk, kepitik muyeton gorok. Berembin. Maka sombong niki adalah sifat iblis, sifat setan, dan manusia rentan punya sifat itu. Piran? Pegaan kepeng sekediq. Ndeq mele bergaul kance dengan saq miskin kere-kere, itu bukan level saya. Teperampek apa-apaan bersentuhan, saling pelagak, saling osok, saling ribuan ratusan orang melihatnya, tidak ada malu. Ini sifat binatang. Dan manusia, Ibu, ken bilang HP, ken bilang Facebook, orang sekarang memamerkan dirinya. Apa nini, Bu? Lamun talim-alim lalo tat piaq video, lamun tesolah-solah lalo tat tutup aurat, ndeq lueq dengan komen, ndeq lueq. Relen sekarang buka-bukaan hanya kelihatan kutang. Bangge ninaq nani. Bangge teketaon. Napi aran niki bangge teketaon menu model, menu gayen, menu care, bangga dia, Pak. Katanya, "Oi, saya orang viral, saya orang viral." Laguq viral saq bayoq. Semakin banyak orang melihatmu, semakin banyak orang menyaksikanmu, semakin banyak Anda akan mendatangkan dosa dari orang-orang yang melihat tingkah laku. Mending neq video, neq Tuan Riwe, cari khutbah ceramahnya Tuan Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poq ame-ame belalang. Poq ame-ame belalang leq daun jati. Jawab salam kurang rame, coba ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah menyukai yang ganjil, senang, cinta. Jadi sesuatu saq ganjil, biar ganjil. Salam yang ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baruq Ustaz Fajri basen, mudah-mudahan saq lunas utang. Mudah-mudahan saq lancar rezeki. Salah satu amalan pelancar rezeki niki adalah salam. Piran taoq besalam, syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Basen sopoq ulama dalam kitab Hasyiah Sawi, syaka rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dateng sopoq dengan leq balen Nabi, leq gedeng Nabi. Kembeq nampun dateng jok gedeng Nabi dengan niki, al-faqra wa daiqal ma'isyata. Yan bebaraq, yan becerite leq Nabi, sekaligus yan ngusul tentang kepakiran dan kesempitan rizkinya. Yan lalo ngadu jok balen Nabi, entan saq pakir, muq sempit, miskin. Assalam. Allahumma. Parang jaq tebuaqang kelambi baruq. Bentah yang sama-sama kita hormati, muliakan. Dani Ayahanda Bapak Al-Mukarram, Al-Ustadz Lalu Mukhtarullah. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Bentahan baruq. Sampai leq gedeng Nabi dengan niki belapor ngusul ngadu tentang kepakiran dan kesempitan. Tejawab si baginda Nabi, napi basen, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka menjawab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhaltal baita fasallim." Apabila kamu tame base, apabila tame leq balem, leq gedeng, fasallim, maka ucapkanlah salam. Dengan saq belapor ngadu ngusul tentang kepakiran saq baruq, tejawab si Nabi, "Lamun mele ndeq sempit rezekim, lamun kayun ndeq fakir irup, lueq-lueq ucap salam ketika masuk di dalam rumah." "Idza dakhaltal baita fasallim in kana fihi ahadun." Apabila kamu masuk ke dalam rumahmu, maka ucapkanlah salam jika ada siapa orang di dalam rumahmu. Artinya, lamun araq dengan salam, gitu. Buka lawang, pejuluq naik kanan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lamun araq dengan. "Wa illam yakun fihi," basen ulama, laguq lamun edaq ie dengan, lamun nenten araq dengan to leq dalem balen, ite jauq kunci, ite tegel kunci. Tidak ada orang satu pun di dalam rumah kita, maka basen Nabi, "Fasallim alayya." Maka ucapkanlah salam kepadaku. Lamun ndaraq dengan berarti ya ucap salam tipaq Nabi. Napi unin salam tipaq Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Sekali. Lamun edaq dengan. Lamun naraq dengan, jeq salam saq biase. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lamun edaq dengan, jeq salam tipaq na. "Waqra," dan bacalah, basen Nabi. Demen dua selesai salam atau salam tipaq Nabi saq baruq, "Waqra," dan bacalah. Perintah fi'il amr. "Waqra," dan bacalah, "Qul huwallahu ahad marratan wahidah au wahidatan marrah." Baca surah Al-Ikhlas satu kali. Demen tuah ucap salam atau salam tipaq Nabi, sulen pelungguh saq momot seberaq, baca Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu sekali. Sai-sai istiqomah amalang niki tame balen, tame gede. Dengan niki ndeq naq tican pakir dait ndeq naq tican sempit rezeki. Balen yaqn berkah, gedeng yaqn solah, penuh dengan keberkahan, penuh dengan kebaikan, penuh dengan rezeki. Bahkan sekeq dengan yang karyeang gaweq leq gubuk senu, selapuq saq araq leq gubuk nu kenaq imbas bakat keberkahan. Ande naraq dengan sekeq ngamalang leq Semparu, sekeq doang ngamalang, selapuq sesemparun bakat keberkahan. Niki amalan saq muraq tiang pelungguh sami taun taq gaweq sengaq tame balen niki anu tetep. Ndeq berat, nggih. Laguq kadang-kadang lupaq tejari penyakit, nggih. Lupaq. Kadang-kadang buru-buru. Nah, bareh lamun sugul berembe. Nah, demen sugul pelungguh, baca doa saq tajah siq ulama. Dan niki juga masih nyambung kance saq tame baruq. Saq tame niki teamalang, saq sugul masih niki teamalang. Demen tuah sugul pelungguh, "Bismillahi tawakkaltu alallah. La haula wala quwwata illa hil aliyyil azim." Sai-sai amalang niki tican kemudahan rezeki, tican keberkahan perjalanan, Anden tiaq dait musibah leq langan, anden tiaq dait cuba bahle kecelakaan lauq tumpah, maka Allah akan melindungi pelungguh sami tiang. Nah, niki tamalang bareng-bareng nggih, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ba'du. Hadratil muhtaramin, dani-dani, para alim, para ulama, para tuan guru, para asatiz. Wabil khusus dani Bapak Al-Mukarram Al-Ustadz Lalu Mukhtarullah, hafizahullahu ta'ala, mudah-mudahan beliau tekican tetap sehat. Beserta Tuan Guru Haji Muhdar, ayaran hajin beliau mangkin. Muhdar Mukhtarullah tetap nggih pasengan. Walaupun di mana pun beliau berada, mudah-mudahan tetap sehat. Mudah-mudahan tetap dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kembali ke tanah air dengan selamat, memperoleh haji yang mabrur. Mudah-mudahan para hujjaj, para keluarga selapuq, haji satu orang, hujjaj itu banyak orang. Para hujjaj, para keluarga saq berangkat menunaikan ibadah haji, mudah-mudahan selamat kembali ke tanah kampung halaman dalam keadaan sehat wal afiah, memperoleh hajah mabrurah, haji mabrur makbul, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Niniq, mamiq, sanak, bije, jamaah laki bini saq polih rauh hadir leq bian-bian semangkinan niki, rahimakumullahu ta'ala jami'an. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang tekangen siq Deside Allah. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang teampuni dosa salaq, teterima segala amal ibadah. Mudah-mudahan teredeang masuk surga bighairi hisab wal adab. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukru lillah. Tiang pelungguh sami tebareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah atas nikmat karunia saq tican teleq bian-bian semangkinan niki, masih tican sehat wal afiah. Masih tican umur, masih tican kesempatan tekican te iman Islam. Sehat barokah. Umur barokah. Tiang pelungguh sami tican tendah masih jari dengan saq beriman. Mudah-mudahan dengan iman pelungguh sami tiang selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal. Seseorang itu dimuliakan oleh Allah karena imannya. Tiang pelungguh miamput tepemeliaq siq Allah Ta'ala karena iman te, Bapak Ibu. Panjak manusia niki tangkat derajat tepemuliaan siq Allah karena imannya. Basen Imamuna Imam Ghazali, dalam ungkapan beliau, beliau mengatakan, "Akramallahu ta'ala ibadahu bi imanih." Allah memuliakan hambanya, Allah memuliakan panjakne, bahasa mbeno. Panjakne. Allah memuliakan hambanya, Allah memuliakan hambanya dengan imannya. Dengan keyakinannya kepada Allah. Nah, iya siq tepemuliaq niki siq keyakinan kepada Allah, iman kita kepada Allah. Bahkan basen ulama, innal imana, satui jatin saq teparan aran iman niki, khairu ma indan nasi, lebih utama di sisi manusia. Dengan iman kita akan selamat, Ibu. Napi siq taq selamat? Iman. Keyakinan. Mbe taq selamat? Dunia. Selamat alam barzah. Selamat alam padang mahsyar. Selamat jelo kiamat. Selamat azab neraka. Selamat masuk surga bighairi hisab wal azab. Dengan iman. Maka tiang pelungguh sami tepuji Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Tican tejari dengan saq beriman. Pujian hanya milik Allah. Segala puji milik Allah. Selapuq pujian niki adalah hakikat milik Allah. Ya pun araq-aran pujian qadim bagi qadim, ada pujian qadim bagi hadis, ada hadis bagi qadim, ada hadis bagi hadis. Pujian qadim bagi qadim. Allah yaq cocok sanjung diri. Allah yaq cocok puji diri. Lamun neneq jaq cocok kan puji diri ini, Bu. Lamun basen batur to Bali jaq sosok. Basen batur Pujut itu sosok. Kembeq naq sosok lamun neneq ajum diri, sengaq neneq epeq langit. Neneq epeq bumi. Neneq epeq tumbuhan, neneq epeq selapuq. Jadi cocok ke neneq yaq som. Itu namanya puji qadim bagi qadim. Allah memuji dirinya sendiri. Lamun ite cocok taq puji diri tidak? No. Ndeq cocok gitu. Lamun Allah, sengaq nie bedoen sifat namanya al-kibru. Nama lain daripada Asmaul Husna yang kita kenal adalah sifat som. Neneq doang kanggo bedoe sifat sombong. Sengaq neneq ndaraq kecen pade. Laisa kamis, ndeq naraq kecen pade. Ndeq bedoe ruang, ndeq bedoe waktu, ndeq pudar oleh zaman. Tidak bisa dirusak oleh zaman. Lamun tiang pelungguh, ndeq cocok yaq sombong, asal te doang ite tanaq. Asal doang tiang pelungguh sami eleq air yang hina. Aiq saq sangat sin hina. Ketikan petanda sejelo jari aiq, petanda sejelo jari daraq, petanda sejelo dari daging, petanda sejelo jari berupa manusia. 4 bulan. No pun ndeqman tutuq. Tesugulang pelungguh. Nangis, nyurak bekuih. Memalik dalam keadaan belonda, besengkaruh. Base mbe no besengkaruh? Oh, base Semparu besengkaruh. Bekaro-aro aja. Nggih. Dalam keadaan bengkaro-aro nangis, pelungguh sami tiang. Mbet nangis, malik demen tao beleqan sekediq taon tengalaq, demen tao ngalaq taon telangkep, demen tao langkep taon nyelili, taon nyelili taon tetukul, tukul berajah tengumang, berajah tengumang, berajah te ngelengkaq lunten. Lunten apa lonten? Luten. Ah, ingat ke tiang si baim tu balik nyikem berajah lunten. Lonten. Demen berajah lunten karing berajah lengkaq. Demen berajah lengkaq karing lampaq. Demen berajah lampaq karing. Demen berajah pelai karing. Gerah perajah merariq. Jarin proses. Jari ndeq naraq alasan tite jari manusia, yaq ndaraq pantes tiaq cocok sombong jari manusia. Lahir tedoang eleq aiq saq hine. Ndeq tao pelai demen telahir. Ndeq wah beleq langsung demen telahir, mancen tebeleq. Beleq, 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 dewasa toaq merariq, malik kentulak jok sipat saq laeq baruq lahir. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq afala ya'qilun. Pada tepetulak maraq kejadian soal. Mu pada ndeq pada pikir. Jarin anden tiaq taon ruen niki, anden taq pikirang ruen niki ndeq tesemel, yaq cocok, yaq sosok, yaq sombong. Lamun Allah cocok, pantas. Karena itu adalah sifatnya Allah yang disebut dengan sifat som. Araq teparan aran puji kodim bagi hadis. Allah memuji kepada hambanya. Allah memuji hambanya, sai saq pantes, saq cocok, saq sosok tepuji, tidak ada lain adalah Baginda Rasulullah. Kan iya manik Allah dalam hadis kudusi, "Eh Muhammad, asal kamu adalah cahaya kaku, kemuliaan kaku. Asal makhluk adalah kemuliaan kamu." Maka baginda adalah salah satu cocok niat tepuji sida-sida Allah. Mun tiang pelungguh, ndeq teman semel. Ndeq teman pantes, ndeq tecocok, ya. Tepuji siq Allah Ta'ala. Laguq insya Allah berkat saq hadir leq taoq saq mulie. Di bulan yang mulia, kita kegiatan yang mulia. Dengan sebab tempat niki mulie siq temulie. No. Sin saq taoq niki mulie, ie ampoq mulie. Sin saq bulan niki memang bulan mulie. Insya Allah saq dateng-dateng niki endah dengan mulie. Antara jalur pernapasan dengan kance jalur makan dengan asekeq patok. Oleq kelemaq jam 7 nggorok sampai magrib ndeqman mati. Kembe, sengaq enggaq na sekeq petok Bapak, jalur makanan doang, jalur napas jaq ndeqman petok. Ya ampun, lamun tebegorok niki teanjuran, tesunatan kadu piso saq tajem. Adeq naru mati, karena ndeq kanggo menyiksa binatang. Araq ngusul niki wi. Kebetulan Malaysia taoq. Wah, nggorok bebek uni. Mbe jaq ketemu bebek. Mun nggorok ne leq jam 7 kelemaq, sampai jam 10 malem masih nyonjot uni. Nggih. Masih nyonjot. Mu saran dengan ndeq paham, binadiq sampai jam 10. Boye kende bani bilih ne. En nggoroke malik takut ndeq kanggo. Takut jari bangke bare. Mu berembe antan kunin, mu nelpon, tatongang HP si senine jok Bali. Ape jarak iku, araq telpon leq Malaysia. Wah, bentek-entek bae angen kebadek jarak aji semen angenku. Wah, kecemoh kangen ke tebing aji semen. Biase mun Malaysia leq nelpon jarak bae cantum. Aji-ajin semen atau geres. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sehat pelungguh? Sehat, alhamdulillah. Baruq ka kena kirimang nomor rekening araq kusul niki uni. Borong jari. Napi niki, wah gorok bebek koneq kelemaq. Aran jaq ite daq tekorban mu bebek gorok tu. Terus sampai jam 10 malem bebek sini tututulin nyonjot di nini mati. Mu iye sanani goroke malik berembe niki unin, apakah sah atau ndeq jari bangke atau berembe? Anu, ampun perlu ngaji. Araq istilah dalam hukum fikih itu namanya disebut hayatun mustaqirrah. Tanda-tanda kehidupan. Masih ada tanda, ada jarak, ada disebut namanya hayatun mustaqirrah. Ini satu kang gorok. Lamun posisin maraq saq oneq demakang batik goroke malik. Naru mati. Mbe siksa batur sampai tutu. Ya pun perlu kadu ladeq saq merang-merang. Naru mati. Nah, tetapi kalau biasa tukang gorok, sekecet doang lain begorok manuk, lain pelai ini gorok sampi. Biasa kan kongon ladeq, Pak. En salin enane. Ada yang saq merangah. Aran baru nden waspada, nden hati-hati. Demen wah salin namun nyerepek baik dan ada tanda-tanda hayat mustaqirrah nike saq baru. Kanggo salin ladeq tentu dengan ada yang masa jeda. Kecuali lamun waktu saq salin ladeq niki tidak ada tanda-tanda kehidupan, mu demen hamun ibu mati, maka ndak sah itu. Bisa menjadi bangke. Muni oleh jam 7 sampai jam 10 malam. Ande nak kelak nilai oneq nah besuh menang gorok kembali. Ini mau belapahan. Nah, ya pun tanjurang kadu merang-merang. Araq sekeq ustaz niki. Kan intinya namanya begorok niki membunuh itu. Adin mati. Ndeq apa dia mati mau bareng mau batu si mampas mau tutu ndeq meno kena. Sampai ada pembahasan di fikih itu basung penter, basung menger itu kanggon begorok. Biasa basung minger. Artinya kanggon begorok niki bau nem perintah lalu paleq manuk. Keliah manuk setialo paleq mau tekakang kebelong nadin mati. Nia saq belepas tetep bismillah. Tepangkak, mati. Tentu tetep dibersihkan tempat. Ndeq jari bangkit. Namun kebiasaan terjadi pelai ngedar tetabak di rurung. Manuk kepitik muyeton gorok. Berembin. Hah? Timaq ende gorok kan mati. Padahal nanen nguit sekecil, wah nengakot, wah mati, wah. Iya ton gorok dengah. Ndeq nesah no. Hah? Sengaq timaq nendeq gorok hepunen matin. Tidak ada tanda-tanda kehidupan. Hah? Mun masih araq tanda kehidupan nanti seberajan ndak masalah. Ni wah mati, ibu wah kadang-kadang daraq-daraq ndeq menggorok nuah. Masih nguit uni lagu bulu untuk kelep si angin baru. Itu sering terjadi. Mun tunah iya jari ndeq suruq ejok rurung lasing. Kudung. Hah? Mun ne kena, mun de bebase kena tunah iya jaq kudung, ndeq benge sugu nimpan itu. Nah, ini, Bu, penting. Araq sekeq nani manuk teriq atau sampi teriq leq bowon. Bowon apa sumur? Lingko. Teriq bowon setie, teriq bowon. Teriq sampi moto nunjem ulu nandang bawaq. Eh, tendeq gorok ke. Tunah iya, marah ni sabar. Tetapi masih ada tanda-tanda kehidupan dia, Pak. Ada hayatun mustaqirrah saq baru. Mu kesulitan te gorok belong. Nah, paling bawaq anton tendet. Nunjem. Mu keadaan maraq nike ruwet. Apa njaq bau tegorok-gorok pokok mati. Wah, iya nelong nak tegorok mati, bau mati, gorok. Ini tujuan intinya adalah mati. Kenapa? Karena dia di saluran tebelongen niki ada dua. Ada saluran napas, ada saluran, ini dua-duanya harus putus, Pak. Makanya tukang gorok niki khusus nih kan, kudu ilmu kan. Tukang gorok. Nah, itu makna korban niki, Bu. Apa yat gorok nan itu? Ndeq jawah gorok sampi, bembeq, ko, ujaran, sawiq. Di samping itu juga perlu tegorok sembelih mati sifat binatang dalam diri. Mbe ya sifat binatang? Pertama, mbe ya sifat manusia saq bayoq saq lengi perlu sembelih, perlu tekorbanang. Saq pertama, bahasa Imam Ghazali, ada dinamakan namanya sifat syaitaniyah. Sifat setan. Berembe sifat setan ini? Begoda. Ajum. Som. Sifat setan. Mbe jaq aran sombong? Apakah sombong itu hanya gaya-gayaan dengan hartanya, gaya-gayaan dengan kecantikannya, gaya-gayaan dengan ilmunya, gaya-gayaan dengan harta jabatannya? Bukan hanya sekedar itu namanya sombong. Saq aran sombong niki adalah tidak mau menerima kebenaran. Sombong aran. Aro de gemes belo ngaji no, mak kocet no, berarti. Penek kui. Nanen beleq, penek kui, masih kocet, masih kode, aku wah toaqan siq nie, aku wah puteq bulung, aku wah taq rambok, aku wah taq tutuling kelo ngaji, kelo dengah. Ini bagian daripada sombong, tidak mau menerima kebenaran. Mun saq aran sombong niki basen Sufyan As-Sauri, "Kullu ma'siyatin an syahwatin." Tiep-tiep maksiat, dose bande saq tegaweq siq nafsu syahwat. Mbe dose bande saq tegaweq siq nafsu? Lueq. Ndeq sembayang, abot sembayang, ndeq puase, ndeq lalo haji, ndeq melu sugulang jekat. Ini adalah dosa-dosa yang didorong oleh nafsu. Lamun maksiat saq tedasari isiq nafsu syahwat, dose bande saq tedasari isiq nafsu syahwat, masih araq harapan ampunan. Masih araq harapan ampunan, istighfar. Laguq wa kullu ma'siyatin an kibrin, lamun dose yang didasari dengan sombong, ndeq naraq ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe enten ndeq istighfar. Lamun sifat, karena sombong niki pakaian Allah, sombong niki sorban Allah, sombong niki adalah selendang Allah. Sai-sai sombong berarti mun kadu pakaian Allah. Sai-sai sombong berarti mun kadu selendang Allah. Sai-sai sadu berarti mun kadu sorban Allah. Coba, iblis kurang apa dia? Dalam ibadah paling hebat dia. Soal ibadah, iblis paling hebat. Soal pintar, soal ilmu, iblis paling luar biasa. Tapi iblis, setan itu tidak memiliki satu, yaitu rendah hati, rendah diri, tawaduk, itu yang tidak dimiliki oleh iblis. Memparan ulama-ulama laeq, maraq entan Imam Ghazali contohnya. Ulama-ulama yang disebut dengan aulia-aulia, wali-wali Allah niki. Dia diangkat sebagai kekasih Allah, diangkat sebagai aulia Allah, wali Allah karena kitabnya yang banyak. Karena hebatnya ceramah, karena banyaknya jamaahnya, bukan. Tapi karena ketawaduknya, rendah diri. Ini aran zaman mangkin, nie paling hebat. Nie paling tahu. Nie paling suci. Nie paling hebat, paling bagus, paling suci, paling selapuq entan paling. Maka milikilah sifat rendah hati itu, karena iblis tidak punya itu. Soal alim, iblis paling alim. Soal pintar ngaji, apa ndeq tahu no iblis ti? Soal ibadah, hebat, rajin, apa ndeq tahu masih iblis? Makanya iblis itu pernah jadi pemimpin malaikat tuh dalam surga, Ibu. 500 tahun menjadi terdepan jadi pemimpin malaikat. Namanya Kanzul Malaikah. Itu disebut dengan panglima malaikat. Jadi terdepan malaikat itu 500 tahun wah pimpin malaikat si iblis. Tetapi Allah laknat dia karena merasa diri lebih hebat, merasa diri lebih bagus, merasa diri lebih suci. Orang lain semua tidak punya salah. Orang lain salah semua, sementara dia sedikit pun tidak pernah punya cela di dalam hidupnya. Itu orang sombong. Ketika ada orang lain yang salah, keliru, hilap, lupa, apa kata dia? Dia merasa dirinya tidak pernah punya cacat, punya cela, punya salah. Sombong itu. Maka sombong niki adalah sifat iblis, sifat setan, dan manusia rentan punya sifat itu. Piran? Pegaan kepeng sekediq. Ndeq mele bergaul kance dengan saq miskin kere-kere, itu bukan level saya, pret. Itu sifat setan. Sombong karena kecantikannya, merasa dirinya cantik, selengeq-lengeq, bireng, bulet, dempek, mokoh, keriting, leleh. Itu bukan level saya. Hartamu hanya akan bertahan. Kecantikanmu hanya akan bertahan, semua akan kembali. Wa man nu'ammirhu nunakkis. Yang dulunya, yang kemarin kulitmu kencang, kulitmu putih, kulitmu hebat, kulitmu bagus. Ketika usia 40 tahun, mulai sudah. Itu yang dulu kau banggakan kembali menjadi tanah. Asal kita tanah, kembali ke tanah, dibangkitkan dari tanah. Apa ya cocok sombongan jari manusia? Manusia. Berusaha, Ibu, petelang sifat sombong, ajub, angkuh, takabur. Saq kedue napi? Sifat daripada manusia yang perlu kita sembelih, yang perlu kita korbankan, yang perlu kita bunuh. Karena itu rentan terjadi dalam diri manusia. Yang kedua adalah sifat sabu'iyah atau sifat bahamiyah. Yang kedua sifat bahamiyah. Napi kenan sifat bahamiyah? Sifat kebinatangan. Sifat berembe ruan sifat binatang. Edaq lile, edaq malun, edaq lejuk. Ini ndeq manusia bedoe sifat edaq lile, edaq lejuk, edaq malun. Penoq. Apa-apa ndep peleleh tutu taon. Manuk doang saq mauq dait ndaraq lilen, Pak. Sampi kao jaran doang saq mauq dait ndaraq lilen. Nun mele, nun tunggang seninen. Nun mele, nun tunggang apa-apaan. Manusia kalah sifat binatang zaman now. Kalah, Ibu. Buit kance buit maju, ting tang, ting tang, ting tang, ting tang, ting tang. Besopoq, Pak. Besopoq. Tiang ndeq yakin dan ndeq kejong sama meto. Ndeq yakin. Ape yaq uning menu? Atahiyat atau uning? Segerah sembahyang ngan piluq-piluq jok saq menu-menu. Kan girang ngan batur bejoraq mun atahiyat uning. Atahiyat nu sembahyang taoq nu mulie. Segerah ie kecemaq pade ngape-ape senu atahiyat. Ini, Bu. Teperampek apa-apa bersentuhan, saling pelagak, saling osok, saling ribuan ratusan orang melihatnya. Tidak ada malu, tidak ada. Tentu ndeq. Ini sifat binatang. Wah de kena, wah de serioq manok, wah de serioq bebek, de menaq mele besawe kance seninen bebek. Apa kuni menu? De menaq mele berhubungan kance seninen bebek. Wah mengat lalun boyaq tok-tok saq sepi-sepi nyebu. Gaen lalu lilaq papuq itah atau julun tokol. Edaq. Nani iye tan manusia, Ibu, ken bilang HP, ken bilang Facebook. Orang sekarang memamerkan dirinya. Apa nini, Bu? Lamun talim-alim lalo tat piaq video, lamun tesolah-solah lalo tat tutup aurat, ndeq lueq dengan komen, ndeq lueq dengan subscribe, ndeq lueq dengan share, kediq tat mauq kepeng uni. Rilen sekarang buka-bukaan hanya kelihatan kutang. Mbe taon-taon, Ustaz, tao lalo nu liwat to Facebook ko. Kemelet kengkah kadu HP laguq ndeq nini ini. Ande kengkah kadu HP nane musalaq jarin jamaah. Mbili ne durus peteng. Kan uyaran muraq, searan HP seni de meneq mele menyilaq. Ustaz, nggih, araq acara melemaq aru kelemaq. Insya Allah edaq. Tunas, hadir. Siap. Insya Allah, mudah-mudahan sehat. Anu si kebecat, ande mukan darah HP kan susah, maq jaoq ke jaoq lim dateng. Dakaq meno mom jok bale, subhanallah, pade bekeriah doa. Mom keriah langan. Hah? No, kenang, Ibu. Makanya HP ini luar biasa. Baik kita gunakan, banyak manfaatnya. Lengeq tat kadun, lengeq manfaat. Penonton semua, pendengar semuanya. Berembe ruen zaman mangkin manusia lueq edaq lile. Malah bangge ninaq nane. Bangge teketaon. Napi aran niki bangge teketaon menu model, menu gayen, menu care, bangga dia, Pak. Katanya, "Oi, saya orang viral, saya orang viral." Laguq viral saq bayoq. Semakin banyak orang melihatmu, semakin banyak orang menyaksikanmu, semakin banyak Anda akan mendatangkan dosa dari orang-orang yang melihat tingkah laku. Mending neq video Tuan Riwe, cari khutbah ceramahnya Tuan Guru, cari ceramahnya Ustadz Pajeri. Kan wah tajah si Ustadz Pajeri nu bejorak-jorak nu apa doa nu. Hah? Apa tebe mamalan wi? Hah? Bismillah doang. Bagus nu, Pak. Dakaq njaq bismillah anu so. Sugul tame, tugul bale bis. Demak beras bis. Bismillah. Makanya Fatihah itu Al-Quran saq sebungkul diawali dengan bis. Nu solah doang. Napi endah sifat binatang saq dalem diriq manusia saq perlu tebasmi? Baruq pertame edaq lile, edaq lejun. Saq kedue sifat binatang saq perlu tesembelih, saq perlu tebunuh, tematiq, tekorbanang dalem diri setiap manusia itu adalah sifat binatang saq sadu sebeng. Sadu sebeng. Taon daren sadu sebeng nu inaq? Sebeng berembe ya? Sebeng jama-jama wah, sebeng tilah nu. Sadu sebeng. Ayo entan binatang, Mas. Meong kan anu sadu sebeng meong. Timaq wah salaq, timaq ndeq wah salaq, nu pade doang ruen ye meong. Ndeq tao bede sewah paling pindang kance paling ndeq. Telu meong to bale to bapak, to anu, telu. Musambe ye bait nu ndeq ketaon ye. Anu pade doang ruen sem. Lamun manusie anyam sipat sadu sebeng saq baruq, sebeng tilah saq baruq. Timaq nengat dengan lalo ngaji ni ajaq sadu. Selo. Ndeq aran tan melet-melet kenang ke. Ndeq naraq entan yaq napi aran niki merase dose engkelueq, bekal pahale engkedang. Terus ilmu engke ndeq naraq, care engke irup begawean, ibadah, sembahyang semeler ndeq naraq. Oh mai. Ndaraq ruen yaq sebeng-sebeng dengan melet, sebeng-sebeng dengan tertarik, sebeng-sebeng dengan takut, sebeng-sebeng dengan melet. Ye aran sebeng meong. Dengan ngeban, dengan beramal, dengan bersedekah to masjid, milu membangun. Sadu. Uli side jaq nyunggulang, side besedekah, no side no lueq pahalene kembe lu turut aku saq ndeq besedekah uni. Side no besedekah uli side no. Aula alur kebe aku jaq uni. Nah, ini hati-hati. Ini sebeng-sebeng binatang dong. Model-model binatang. Napi endah? Sifat binatang pendendam. Apa kenen dendam? Ndeq niniq lupaq kesalahan dengan. Nggih, ini dendam. Ini sifat, Bos. Nah, ketika sifat dendam ini, coba binatang engat. Meong kance basung wah niniq bedait. Tudun dait, tudun berdengan, tudun uber, tudun dait paleq dengan, jeger-jeger. Nah, ini sifat binatang. Pendendam. Tidak mudah melupakan kesalahan orang, tidak mau memaafkan kesalahan orang lain, karena dia beranggapan bahwa dirinya itu paling benar, paling tepat, tidak pernah punya cacat sedikit pun. Karena searan manusia niki, Ibu, berencana hidup ini. Al-insan bit-takfir, wallah bit-takdir. Manusia hanya bisa berencana, Allah yang menentukan takdir itu. Sai takdir pedait tejelo niki? Mule tiang nike kuliah, Ibu. Nike kuliah baruq berangkat tiang leq kampus. Oh, ngaji baruq nike leq biaran. Kelemaq baruq jam sekitar jam 8 sampai jam 9, jam 9.30. Selesai jam 9.30, paling jok kampus ikut mata kuliah satu. Hingga selesai kuliah, ikut selesai zohor, malik kuliah sampai jam 3. Jam 3 pun itu tiang izin bejulu. Aku lu ngaji seberapa dosen, kena mulai entan melasing, suruh dedek kuliah ni. Khawatir dosen-dosen niki tiang engat tame kuliah. Khawatir dosen niki engat tiang bedaftar kuliah kembeq. Sengaq tiang, ie lueq jadwal, kemoq takut saq ndeq maksimal tame kuliah. Laguq alhamdulillah, berusahe teniki, berembe-rembe kerepot, temane-mane telalu penggitan seberaq. Laguq lamun edaq bau nadeq, edaq bau nanu, jaq tiang muq telpon langsung rektor, tiang langsung izin sareng beliau, tidak bisa masuk. Kecuali ada kematian-kematian jamaah saq memang searan mati niki jaq tumben, Ibu, nggih, mun. Niniq bae lu membau lemaq lat jaq jarin teben tizin. Nah, iye leq pelai baruq niki. Ini takdir kita bertemu hari ini. Takdir kita bertemu. Berembe-rembe tamaq melet bedait, kalau itu bukan takdirmu hari itu, tidak kita bisa ketemu. Al-insan bit-takfir, wallah bit-takdir. Manusia bisa berencana, tapi Allah yang menentukan takdirnya. Yang ketiga, nari tutuq tiang jok Waje Geseng malik niki. Saq ketelun, sifat sembelih yang perlu kita hilangkan dalam diri manusia itu adalah sifat namanya sabu'iyah. Napi kenan sifat sabu'iyah? Sifat mele menang mesaq. Mele menang mesaq, mele menguasai sendiri. Mele paling hebat, paling tinggi, paling taun. Ini mau menang sendiri, egoisme. Mbe contoh, saq mele menang mesaq, macan. Ape rajen binatang? Hah? Singa. Harimau. Harimau ndeq nuah araq pemilihan, kan ndeq nuah piaq-piaq. Sai pilih jari harimau, nie jari ketua binatang, jari ketua rajen binatang. Tidak ada pilihan. Siapa menang, itu yang dapat. Bih singkaken selapuq. Ndaraq bani kalah nie. Ndeq naraq pemilihan, laguq tangkat jari rajen hewan, rajen binatang. Nah, lamun manusia dengan segala cara dia untuk memperoleh pemimpin itu, sikat kiri, sikat kanan, yang haram, yang peduli, yang nyogok, terserah. Yang penting dia menjadi atas tertinggi. Itu namanya sifat binatang buas. Napi endah sifat manusia saq menurut binatang buas mele menang mesaq? Wah solah-solah tan besemeton, tesuruq pacu-pacu kance semeton, tesuruq patuh-patuh kance semeton. Ini gara-gara perkara tanaq warisan, ndeqn bekewaq kance semeton pecah bel. Biaran sifat binatang buas. Mele menang, tamak, rakus. Wah, kenaq-kenaq tebagi dengan tanaq siq wayah. Demen sengarian ariq mu, kocetan ariq mu, bih si mele bait doin ariq. Haram. Mbe hak dengan lone bait, mbe hak ariq, mbe hak semeton harus diberikan sama sesuai dengan faraid yang diberikan warisan. Ini mentang-mentang ariq engko de kan nane lueq dengan menuntan itu. Tawa nang kece dengah. Lombok Timur to sahabat, nah sekeq ambo naraq setunggak masih punti araq sarit masih lalo natungan. Semeton kan 10 tahun ndeq nuah betanjaan keciput. Semeton ndeq nuah rasaq, saling rasaq aiq kan? Kan. Asing idap. Maraq dengan idap. Betul-betul uni ndeqn gemes. Saq sengari. Ndeqn tao ni nente ni. Kembeq? Ngelawan no kakaq. Ndeq ngelawan, nu semele-mele. Milun tedoq ariq jari empat. Ini namanya sifat binatang buas. Lebih buruk daripada singa. Lebih buruk daripada harimau. Berembe-rembe ke nekat, berembe-rembe ke galak, berembe-rembe ke ganas aran harimau. Edaq ceriten harimau kaken kance harimau dan. Edaq ceriten harimau kaken anaken. Edaq cerite harimau kaken inaqan. Lamun manusie kalah-kalah sifat harimau, kalah-kalah sifat binatang buas, inaqan mesaq, mentoaqan mesaq, ipar mesaq, bisi lawan. Tetunde. Bekorban bilang taun gorok sampi. Bekorban bilang taun gorok bembeq, laguq sifat dalam diri, sifat binatang ndeq noh tetehen. Itu paling penting, Pak. Begorok bembeq penting endah. Ndeq de memang ini ke pengaji mu mangkin ndeq kemudian begorok bembeq lemaq aku cukup wah gorok-gorok ya sifat-sifat saq baruq tu dalam diri kamu. Bukan itu maksud saya, Bos. Secara hikmah memang, secara hakikat sifat binatang nu ya petelang dalam diri. Ini kan makin lueq dengan dia bekewaq kance mentoaqan. Ndaraq te Semparu ya. Tuh, telu. Pacu doang mun jamaah Semparu jaq ni. Hebat-hebat. Inaq amaq bisi telawan. Mentoaq ipar bisi telawan, menantu anak bisi musuhi. Ini kan sifat-sifat saq ndeq iniq patuh doang. Araq nu sifat-sifat saq solah dalam hal saq menu? Ah? Coba ingat teres, coba de serioq teres, coba de serioq manuk. Allah. Teres itu di mana-mana selalu bersama. Katin besalam ni dengan toaq lain kan? Tutun bedait besalam, padahal luang besalam baruq besalam. Ite 10 lebaran ndeq tuh lahir batin. Bekorban tebilang taun. Laguq ndeqman iniq tekorbanan sifat. Itu penting. Maka sifat saq telu baruq, sekeq sing galah inaq. Sifat setan, sifat binatang, sifat binatang buas. Sifat satu ini yang mengalahkan semuanya. Napi niki? Sifat ilahiyah, sifat ketuhanan. Lamun sifat diri kita, sifat Allah, sifat ketuhanan, tiang pelungguh sami akan mengalahkan sifat saq telu baruq. Mbe saq kanggo sombong? Allah. Allah. Berarti lamun ite jaq ndeq taraq niki. Ite taraqang isiq saq araq. Araq niki muq tenyinggaq. Irup niki muq tenyinggaq. Ite ndeq taraq, taraqan isiq saq araq. Ite araq, ite muq tenyinggaq. Ite irup muq tenyinggaq. Penenteng muq tenyinggaq. Sumbeng muq tenyinggaq. Karne muq tenyinggaq. Sirah, telakar, tendes, ulu muq tenyinggaq. Biwih muq tenyinggaq. Nae muq tenyinggaq. Ape bedoen ite? Ndeq naraq. Muq kenaq-kenaq tene jauq barang singgaqan senun, adeq ndeq sili saq epen saq tesing. Nyinggaq pade biwih tie muq kadu zikir. Kadu beselawat. Ini ganteng kadu nyanyut doang. Taon de kene nyanyut? Hah? Bulan puase sawi. Bukan Allah, Allahu Akbar, asatak merek itu dulu. Weh, binti dah. Dia mana kampung aneh wah ngebangun wah maghrib itu tuh. Yo bare julu nin tunah yen nambun seni wah kulu pe baru unin. Bare dia main sembahyang wah pihen maghrib sembahyang, Pak. Dia meninggal sembahyang malik ke meteloso. Julun tipin karing taon. Karing batun komak jaga di batun anta punenta. Subhanallah. Nyanyut dampur. Padahal mau nyi kentok masih mau nyi. Kentok due, penenteng due, biwih sekeq. Angkaq sekeq biwih jaq kembe ndeq due. Side bedeq due. Baraq dinten due. Due. Kembeq napi maknen sekeq biwih due kentok due penenteng, due nae due ime, suruq lueq-lueq tet bedengah. Suruq lueq-lueq tet nyerioq, dendeq lueq laloq enten tengeraos. Hah? Nikalah penentengan saq due, kecep kentokan saq due. Lueq antan ngeraos isiq bedeng. Lueq antan ngeraos isiq menyeri. Ya, pun tepiaqan si neneq sekeq biwih hikmah adeq saq kuatan tet nyerioq. Ape net serioq? Salah. Lalu dengaji mut serioq. Astagfirullah. Serioq salah. Ape mut dengah? Salah. Ndeq lueq antat suruq ngeraos, kecuali ngeraos saq araq mampa. Kan dia, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadidan yuslih lakum a'malakum." Sengaq saq aran raos isiq solah, Raos isiq lenge. Tetunde. Raos isiq solah, raos isiq lenge. Raos isiq lenge, raos isiq solah. Maka dendeq kuat laloq ngeraos. Ndeq tang wah. Ndeq tang wah kena sida, Papuq Itah. Nggih. Aniki, Bu, hilangkan sifat-sifat saq baruq dengan satu sifat. Sehingga cocok tiaq jari manusia. Lamun manusia, mbe aran manusia? Kan manusia niki manusia saq bedoe akal, bedoe pikiran, bedoe hawa, bedoe nafsu. Paling solah laguq lamun manusia saq bedoen ulu, bedoen pikiran, bedoen akal, laguq akhlak sikap maraq iblis, sikap maraq setan, ie saq tesebut jari manusia itu diumpamakan seperti binatang, maraq hewan. Lebih hina daripada binatang. Lamun manusia senu ndeq kanggo, ndeq kadu akal, ndeq kadu pikiran, ndeq kadu diri. Laguq lamun manusia senu tao kendaliang sifat-sifat saq baruq, sifat setan, sifat binatang, binatang buas dalam dirinya, dia mampu mengendalikan itu, maka dia akan lebih tinggi pangkatnya daripada malaikat. Ie kena saq manusia ini lebih tinggian siq, ini lebih rendah daripada binatang. Mudah-mudahan ada manfaat. Mudah-mudahan ada barokah. Mudah-mudahan ie jari pelajaran, ie jari nasihat bagi kita bersama. Ie jari hitung-hitung diri. Kemudian kita berusaha untuk menjadi orang yang lebih baik, terus bertambah, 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 sehingga kita selamat dunia akhirat, husnul khatimah. Amin ya rabbal. Matur tampi asih, ihdinas siratal mustaqim, kurang lebihnya hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.